Ngok anu video sopé lékodang appíng Mising ram kumpasutung aru ngok silo sédé, ngok video jorite aipang ngoluk Mising ram lokké mépopangnam asolte géné doyingko ngo bomna gítungku, édé ngoluk mépopangnam doying dé okko émnyém asolte keibadinor olop agote ngoluk, jot ngoluk Mising réngam lokké abu Doctor Ranoj Peguké netrittot asolte bortoman Okhom sorkaror jot sudokkho mukhyamantri Himanta Biswa Sarma bí asolte ngoluk Mising ané agom émnam jitu anéké agom jot somopé lukap gímílo ngoluk Mising lok matribhasha dém asolte ngoluk school kírído, school poriko ukum kírído asolte ngoluk aík bhasha dém sin porisula ikom émna ngolu kinpadung aru airupé mépopénam doying réngama, odokké ngoluk keiba bosor agote ngolu jot édémpé ngolukké 230 tangko porainné ngolu abbom bitungai, mastorom bitungai émna kinpadung, kintu édé bikhesh kisu kisu karon asolte ngolukké yokpak langkula supak punor ngolum aíké bhasha dém asolte ngoluk porisula dopé punor 200 tangko posam bortoman sorkare asolte bitak émna ngolu khobor padung aru édémpé sé, 492 nong Borkhamukh Prathomik Bidyaloy lo asolte sudo school so sin asolte ngoluk Mising lok poraiko jot hukum so asolte ngoluk aík bhasha dém poraisula émna kinna dung aru Namoni Borkhamukh LP School lo sédé ngolu kabekdung. Ngolukké Okhomor bibhinno prantor logote asolte ngolukké Dhakuakhana Bidhan Sabha homosti lok jot Borkhamukh dolu lokké asolte prai ngoluk duta, ngolukké jega lo asolte ngoluk aíké bhasha dém poraisuko jitu ukum ém palto émna ngolu asolte kinna ba ngolukké Borkhamukh dolu lokké prai Sisana Ope aru logote Rajiv Taid bí netritto la bola asolte sédémpé ngoluk Mising ukum jot poriko ukum kírídé asolte mote lokké sin ami upurat kala kangkinto kobo je aropé sé Mising ngoluk poriko ukum émna jot kangkinna topé bulu bibhinno dhoronor chestare asolte aíké lagi bagi sula ngolukké Mising érkok lokki asolte ngolukké wall kírído bulu ngolu atkanna léngkannamko ngolu kabekdung aru airupé mépopénam doying réngama, Rajiv Taid ké jot sédé buluké team, jot ngolu aíké tani, aíké asolte sékai mé goggomapé bulu aíké ngoluk Mising lok érkokém asolte sodo article work so asolte ngoluk Mising poriko ukum émna asolte bujabole bulu chesta korato khub asolte adoroniyo bikhoy aru buluk kotopé ngo ngok phalor pora asin asém selekdung aru sémpé raijé agerém bulu gerté dulang kalangka émna ngok phalor pora Bhogoban ké sordo asolte ngo kumpasudung. Aru pai, sédé kayamílo bulu ngoluk Mising lokké jot appíng ager igur higur pora ngolu gínamko Rajiv jot Taid bulu ngolu kabekdo aru sé kato ngoluk bortoman sidé ukum so jot ngolukké Namoni Borkhamukh Prathomik jot bidyaloy, mane ngolu sédé hukum so asolte ngoluk Mising jot agom dém, ngoluk anéké agom émna jitu matribhasha, ngoluk Misingor jitu matribhasha sé asolte ngoluk LP school sin patung émna asolte Borkhamukh dolu dot ulomar supak asolte bahut, khubei anondito asolte, appíng bulukké dolu lok tani puna bong kabekdung aru édémpé bulu adoribor karone jot ngolukké bibhinno prostuti kora dekhibole powa goise, édémpé réngama katoka sé ngolukké logote 492 nong jot Ujoni Borkhamukh Prathomik Bidyaloy lok asolte sédé ngolu Mising agom poriko jitu ukum so asolte dhuniyapé ngolukké ngoluk Mising agom dém poriko ukum émna kangkindopé asolte bulu dekhabole chesta korise aru sédé ngolu kayamílo bortoman Ujoni Borkhamukh 492 nong Prathomik Bidyaloy séké prakton chatro émna bulu lupato, sédé bulu aíké lagi bagi sula ngolu RTC namko kabekdung logote ngolu Rajiv Taid bulum kabekdung, so logote réngama ngo agom so lulumapé sodok ngo Rajiv Taid majok luposunamko léngkanye, nolu ajok. Hello, Mising réngam, ngo asolte dung supak ngolukké Dhakuakhana Bidhan Sabha homosti lo asolte Borkhamukh dolung jot Borkhamukh ponchayat lo ontorgoto ngolukké Ujoni Borkhamukh dolu lo, aru Ujoni Borkhamukh dolu lo ngolukké kabekdung ngoluk Mising lokké appíng ager gergur gera bola jot gíboné ngolu Rajiv Taid mé kabekdung, bím ngo ajak lupoka Okhom sorkare jot ngoluk aíké Mising agom dém, aíké ngolukké anéké agom émna jot ngolu luyir poyir sunan jot ngolukké Okhom sorkare asolte সন্মান প্ৰদান কৰিছে বুলি মই ভাবিছোঁ। Ujoni Borkhamukh dolu lo asolte ngolukké ngolu poriko Mising agom dém poriko jot ukum dém asolte ngoluk Mising jot ngolukké dirbi jot ngoluk gelot bomna Rebika Seng jot ngolu atkanna asolte ngolu léngkannamko kabekdung kangkanopé. Édé gutei etu jera asolte doying kídém ngo tannam lega ngo ngok kéraso kabekdung, ponprothome nokké porichoy dé majok lubis. Ngokké amin Migang Rajiv Taid, ngo TMPK Kini Kaba lok ager ajon. Ngo sokké ngolu kumpasugelam, ngolu ponprothome ngolu Okhom sok Mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma mélang Sikha Montri Ranoj Pegu sir mé ngolu asin ara bokké Pinyo arabokké ngolu asé líkdung sé ngolu je supak, ngoluk anéké agom sém sé 200khon school lo silo je ngolum so porilayékubo émnam bulu baka sikriti diyatu ba school gírído porilayékubo émnam siddhanto labinam sém ngolu airupé aipé médung. Aru so ngolu édok boríksunam légangé ngolu so sé boundary wall kídí so kangkanpé ngolu, Mising lok érkogém jiglíkdan gelam buluk moimangém jiglíkdan gelam ngolu, so ngolu boríksuyé. Odo ngolu, soy opín kébangé, bajarungko tarungém latung ngolu, sé tarung kídídé 27 tarik dokké arombo e, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2 tarik. Odo ngolu so, ara so ngolu sé ngolukké sok duna aomang, porina aomang kídídém so ngolu moima jikka monsunamé miyé, atké atka monsunamé miyé, métom pori pokí poyanamé miyé, atí atí agerém geri. Odokké so ngolu, 2 tarik longédo, 2 April longédo ngolu pogo gígot. So ngolukké pogo gígot karjosuchi tu hobo, odo ngolukké Misingpé poyirné kídídé ngolum so gala, asé ngoluk sé LP school sok 492 nong LP school so bulu pogo agédé miriyé, odok légangé ngolu so kangkanopé sé, élé ngolu, Doctor Himanta Biswa Sarma sir mé moimangém jiktung, odok ngolukké Sikka Montri Doctor Ranoj Pegu mé jiklíkla métung, so odok ngolukké MAC lok chief, odok Bane Keba lok kébang abo Parmananda Sainga sir mé sé ngolu, moimangém jiklík gelam, bulum ngolu boríksunam ageré miyé, odokké sé Bhuban Pegu, Jonai Bidhan Sabhar bidhayok Bhuban Pegu sir mé jikdung, olohin édémípé ngolukké hongram sok netritwkari sokol, bulu netritwkari sokolok ngolu kangkanopé so ngolu wall kídí so allík gelam, bulum ngolu kangkanopé so, swagotom koribo. Somogro silo sé Ujoni Borkhamukh LP school so émang, odiya tokké Burolibo putiko, 200khon LP school seksekké list porikaji. Édé takamé sémpiné karjosuchi mildung, odok légangé ngolu, aru ekbar ko Okhom sok, manoniyo Mukhyamantri mohodoy Doctor Himanta Biswa Sarma sir mélang, ngolukké, Sikka Montri Doctor Ranoj Pegu sir mé ngolu, asin arabokké, airupé ngolu, asé lík gelam, sémmípé ngolum porjaykrome, sémpé asinying 200khonko bitak lunying aru, sémpénamsin, bojégamko bigelam ngolukké. Ngoluk sé ngasod kídí sém kangkanpé ibiyépé émna médak aru ngolukké papénam tekko odhikar duda, songbidhan do ngolukké papko odhikar ase, Sixth Schedule duda, ba ngolukké sil lomgor lomgor ra ito ikam na médak, sém ngolu imílo, odai mane ngolu, Mising tani hisapé, ngoluk odhikar kídídém pamílo ngolu mépola, ba so Okhom Modi ara so dulai, ekma mílo ngolu, dunggumai. Acha, bí lupato asolote appíng doyingém lupato sot kaimé ngolukké Rajiv Taid jot ngolukké, Dhakuakhana Bidhan Sabha homosti lok jot ngolukké Borkhamukh dolu lokké appíng ngoluk Mising lokké ager atíng kídídém asolote gergur bora gíla, bí appíng agomé ngolu lupato, édémípé ngo sodo ngolukké Ujoni Borkhamukh dolu lok jot bortoman ngo jot ngoluk Mising jot, anéké agom poriko, odok SMC president, ngolum kabekdung, acha, ngolukké anéké agom ngoluk matribhasha somkoi kobo gole, édém ngolu age sot poyirsuko, luyirsuko, agomko, ngolu hukumko je patung kapo idun no kasen mépoda. Ngo prothom pé mane kumpasudung. Acha. Je ngolukké Himanta Biswa Sarma, sir mane? Sir mé, acha. Odokké ngolukké Doctor Ranoj Pegu. Acha. Je ngoluk school so, 492 nong prathomik bidyaloi arasi do, ngoluk Mising bhasha sém mane, kangkanpé lainam légapé, buluk kulo prothom pé ngolu, mane kumpasugela. Je ngolukké bhobissotor karone, sémpé ngoluk Mising somaj so. Je ngoluk ané agom dém lain kunam dém, ngolu mane buluk kulopé mane koti koti dhonyobad paisu. Aru yamporopé édémípé ngoluk Mising somaj sém mane, aru okkai dokké class 1 dokké class 5 dokké, uccho porjayoloike loi jabo buli asha korise aru. Jabo lage nango, lugela ngo odoko luter pun. Acha, lupato asolote ngolukké bortoman class 1 dokké class 5 dopé ngolukké anéké agom Mising matribhasha somuko gole asolote ngolukké porinam jitu, bibostha ngém bulu bitung aru édémípé raije, somogro raije logote moiyo asha korisu je uccho porjayoloi jate aru nibo buli asha korisu. Aru odo jot ngolukké jot bortoman moi jot asu tat prathomik bidyaloi jot ngolukké ikaina abodém kabekdung, bím ngolu luposubo asa no odok bikoy ngolukké jot matribhasha somuko kobo gole Misingor matribhasha anéké agom dém asolote nok school sot ngolu, panamko kabekdung asolote do log no adol kutu. Sé ngolukké 492 nong prathomik gyan mondir poriko ukum lokké Ngo N master, odok agom dé lukap gímílo airupé aidung. Agot dokko mimagam motil dung. Ngoluk Takam Mising Porin Kébang ati ati ba TMMK. Édém silo ngolu so Mising abugam jigirnam master ém patung émna tatbet galok airupé podung. Aru léduk pésin Boru, Raba kírídémpé kapé unnotil gíduji édépé ngoluk Mising somaj ségom porinam dik dok aru unnoti la gídopé asingém sélíkdung, odokké supak ngolu ager tarungém Takam Mising Porin Kébang lok gergurki gerbomtíl dung, sé ngokké prakton satro, sé bí moimangém alla dung. Odokké ngolu airupé appíngé gíkum gíre sula, odum ochet sula sé ager tarusém gerrapé, aru lédulam kopé, írpong kíra kangkanpé pumanjar manna ye to pém dapang odém lugel. Acha, asolote ngolu aropé sinai ngolukké Okhomor jot Sodiya tokké Buruli dopé kaimílo ngolukké gasumkoi ngolukké Mising master dung aru শিক্ষাগুৰু আছে। Asolote bulu logote ngoluk Mising শিক্ষাগুৰু hokole asolote ngoluk Mising master kírídé aíké matribhasha aíké anéké agom dém porai, jon ngoluk bhakhapé porai supaiku ba porainam bulukké hubidhangko palangkolo bulusin নিশ্চয় আনন্দিত হৈছে আৰু ময়ো আনন্দিত পাইছো। Aru édémípé নিশ্চয় bulu সকলোৰে আশা কৰিছো যে আজি class 1 to class 5লৈ যাতে ngolu bulu Bitudi তেনেকে উচ্চ পৰ্যায়ত Boru kírídém kapé ngolu universityলৈকে aíké bhakhadok porai suladak, ঠিক তেনেকে আমাৰ মিচিং ভাষাটো নিশ্চয় আমাৰ বৰ্তমান শিক্ষামন্ত্ৰী ৰণোজ পেগু ডাঙৰীয়া নিশ্চয় আগুৱাই লৈ যাব বুলি মই মানে মোৰ ফালৰ পৰা আশা কৰি পেলাই আচলতে bulum luposunam কাৰ্যসূচী sodolong podung.